cámara, sí, señor. Muy bien, 902 14 60 60 es el teléfono 902 14 60 60 y ya pueden ir llamando porque Carlas Peña está ahí al otro lado. Jaime Urrutia. Sí, yo voy a poner una canción que creo que pondría Ariel. A ver, sí. Voy a poner más en España, bueno, es su canción más conocida, se llama Wicked Game, como juego perverso. Y bueno, hablemos un poco de Crazy Isaac, que es un rocker, digamos, un cantante de rock de los años 80, que tampoco hace rockabilly, ni rock muy clásico, hace un rock de mucho ambiente.